Inaasang tulo sa sweldo kan ni AP, PNP. Oh. Angal man sa ibang grupo ta dahil man nakasabay. Oh, kaya dapat dahil na magparapangako kung dahil man sana mauutob. Kanya-kanyang pauragan, kanya-kanyang padunungan. Ang mga nag-aaspirar na naman sa kargong presidente ka nasyon kan Pilipinas. Ano man ang naiambag nindo, ano man lamang ang naitabang nindo sa mga taong nasa laylayan. Mga pobreng mga Pilipino. Ginagaramit lang ang mga ining mga pobreng ini pag naabot ang eleksyon, pero pagkatapos kan eleksyon, naging mayaman lamang ang mga pobre sa Pilipinas. Inda tayo, Diyos ko. O baka lalong nagro-ro ang senda pong pagbuhay. Garo baga nagpaligsahan sa kanya-kanya mga plataforma di gobyerno ang mga presidensyable. Sa inapod na panata sa bayan. Maray ko ta na inita nagkaigwaman po ni nasiring kaning activity. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pero makauurag na daw po, magparadangog kan mga pangako kan mga nagkakandidato na dahil man lang po mauutob. Di ba? Ang tulong oras pong harampangan, aniba, sumpur kadaklang bagasum, tapos ang internet connectivity ta sa Pilipinas, nakakasuya pa. Saro pa yan, dapat pakarayon ang serbisyo mang kaining internet sa Pilipinas. Although kita ngani po talagang ang CNN Philippines na iyo ang kasosyo kan RPN, live kita digding na antabayanan man kan panata sa bayan. Tapatan ng debate or tapatan ng mga nagkakarindidatong presidente kan Pilipinas. Sari-saring mga isyo ang mga sinimbag kan mga presidensyable, arog na sana kan pagtubang sa mga problema. Sa ekonomiyang interong nagsubasob darakan na COVID-19 pandemic. Oo. Sisay daw ang superman na magibonin marikas na paagi para maka-recover. Maka-paangat kan ekonomiya ta sa Pilipinas. Ano ang naging COVID pandemic response? Kan sa tuya pong mga opisyal di gobyerno. Ano nang nangyari kan healthcare? Ano ang issue sa trabaho? Isyo sa pagpalangkaw sa sweldo kan mga obreros. Nangyayari daw. Yan yung mga sa West Philippines problema. Na kinakamkam na kan ibang nasyon, araw kang China, ang teritoryo kan Pilipinas. May nagiginibo basangan sa tuya mga politiko sa Pilipinas. Para dahil makamkam kan ibang bansa, ang sa tuyang pagrurugaring. Kung puro ngaw-ngaw man sa naday na. Magparapangako. Kumusta ang foreign policy asin iba pa? Ano ang magiging relasyon iskan Pilipinas sa ibang nasyon, lalo na sa mga asinsadong nasyon? Ano ang sa endang pagpakantad kan ekonomiya? Arog man daw, madaraman daw sa Pilipinas. Nadangog tabaga ang kanya-kanyang paliwanag sa mga kaputan kan mga presidensyable. Ini si Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Dahil na naman nakatinderman sa puro. Dahil sa konflikt kan sa iyang mga schedule. Pero maorag man ini, mamang problema kay Bongbong Marcos. Basta ang pigpaparabatikal sa namang kay Bongbong Marcos. Ang mga isyu pang sa Soanoy. Saka ang nakaambang na disqualification case sa iya sa COMELEC. Pero kung dahil man ini ma-disqualifyar, asin gumana o ano man ang problema kaya.
Kung hindi nakakapag-attender, kadakol ng mga survey, kadakol ng mga eksperyensya sa Pilipinas, na mga presidentiable na mga number 1 sa mga survey. Arog ka ito kibinay. Ito namamayagpag to sa presidentiable survey. Kan inurag-uraga naman kan issue sa korupsyon. Daog. Sige daw, ilingunta daw kung kaya nindang bangon ang nagdapla, nagsubasob na ekonomiya kan Pilipinas. Apektado ang ekonomiya. Dahil kani yung rice tarification law na ini. Paano na yan? Tasaro ng batas. Lalo lugod nagparabarato ang presyo kan mga palay. Logi ang mga parauma. Ang mga parasira o ano lamang ang sa indong inaasahan sa mga politikong ini. Na nagkukurahaw naman ang mga saradit na mga parasira, gutom na kami. Manang madakop ta, iniman ng mga buli-buli, mga troll. Karo sinasaid-said naman po ang mga sira sa kadagatan. Kaya minsan ang ibang saradit na parasira, nagagamit na ng mga dynamite. Dinamita. Makadakop sana po nin runot na sira. Iyatan, sirang tinamaan kang pagbuwag ang dinamita, runot yan. Barari ang dogi. Ay inda tayo, Diyos ko. Mga economic agenda, kung ano-ano. Alagad inda. Kung magkaharaman yan kan mga ini. Mga project sa infrastruktura. Ano lamang, ipapadagos nito ang Build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Presidente Duterte, ang karayan sa sayang administrasyon, nagkaigong Build program, medyo napakarayman po ang mga lugar. Mga tulay, mga tinampo, expressway, yan ang karahayan man. Ang mga ospital sa gobyerno. O kaya digdi sa Iriga City, dapat magkaigwa kita digdi ng public hospital. An si Sayman digding kandidato sa pagkalkalde. Na man lamang kaisipan na magkaigwa kita ng public hospital, ano man tayo iluklok ta sa pwesto. O anaram ko digdiyo. Sa mga nag-aaspirar, number 1 dyan si Rex Oliva na gustong magkaigwa kita digdi ng public hospital. Tangarig pong libre sa mga may hilang. Although iguana pong pinirman mismo si Presidenteng Healthcare. Na gabos na Pilipino, gabos na pasyente, libre. Or bako man libre, at least membro automatic kan PhilHealth. Magkaiguan ng gayong discount sa bayaran sa ospital kung sa pribado. Pero kung igwa kitang public hospital, nahaloy ng kinaraputan ang Iriga kan ibang mga nakarelease na administrasyon, maging kang presenting administrasyon. Naabo nin public hospital tamayo ang return of investment. Ano man ang masasabi nindo kayan? Na magiging white elephant or frozen investment ang sarong public hospital. Ano po ini yung negosyo na ini yung gobyerno ta? Naan pigpaparaisip return of investment. Arog na po kanya ang gobyerno ta. Or dapat man mag-isip ang gobyerno kung ano man ang maitatabang sa mga pobreng pasyente naghihilang sa satuyang syudad. Ang iba ba na nag-aaspirar, nag-aarog naman na public hospital mandaan sa indang mayor na programa. Nag-aarog man bagan iba. Pero hilingon tapo. Kung talagang magiging may pagbabago ng mangyari mananggad sa Iriga, tangkuraw kan mga nagkakandidato sa Iriga, pagbabago naman po. Para magkaigwa kita ng bagong public hospital, bagong public university or public colleges. Kung abo nindong makumpetensya ining mga existidong public, ining private university as in iba pang mga vocational school,
di magbugta ka mo in public university or public college. Sa tahaw kan na mga sentrong barangay, asin tahaw o sentro sa pagultanan kan na sa urban and rural barangays. Diyan sa sentro kan lugar na iyan, diyan magayon magbugtak nin sarong public university. Tano? So mga malaog sa college na mga gikan sa mga bukid na barangay, yaon sa sentro, sa tahaw na gayo, kan mga barangay na sakop kan urban, saka mga barangay na sakop kan rural. So sa tahaw na iyan na barangay, dyan magayon magbugta ka mo nin sarong public university. Tangarig itong mga pobritang mga kababayan na gustong makalaog, makaeskwela sa koleyo, sa college. O at least harani na sa enda. Ini man na sa urban na barangay, harani na. Tangarig parehas po mabiyayaan. O di dahi man baga magagadan, dahi man maluluging maray ang negosyo kan mga pribadong universidad. Sa syudad kan iriga, igwa pa manggiraray malaog sa enda dyan na mga estudyante. Pero at least natantaman ng priority, ito man ang mga pobritang mga estudyante na gusto man na makanamit sa koleyo, makatungtong sa koleyo. Kung mataan pa nga ng kadikit na stipend or allowance, di nagrahay na baga. Di ba? Sa mga kalamidad na may mga nadadamage kita. Ano na ang mga programa kan sa tong gobyerno para reimburse lamang duman sa mga totally damages na pamilya and partially damages na mga pamilya na nadidistroso po kang kalamidad. O ano ang mga programa kan mga presidential line. Tasagod sa ngunyan, ang DSWD kaya dahil pa nakakakumpletong makabayad o makarelease nin kwarta sa mga nadanyo sa nagayo kan mga nakaraging kalamidad sa di po sa tuya pong lugar. Ini man si BP Leni ang pirmi man kaning pigtataram, pagpapaangat sa pagbuhay kan mga tao, hanap buhay, seguridad, pagkakan, kalusugan. O ano man lamang Vice President, ka naging congressman, congresswoman, naging Vice President, sagod sa ngunyan, ano lamang ang tabang mo man sa mga taong nasa laylayan. Environment, yan. Dudublyon daan budget para sa sektor kan agrikultura. Ilingunta. Para dama siguro ang food security. Pati na po daan na pagkakaigwanin unemployment insurance. Ini nga aning social security system ta. Dapat kaniyo perming agko kisintabo. Tangarig ko na may mga malon, may mga makuaning benepisyo. Mga pensyonado, ang mga benepisyo, perming on time, dahil maabala. Mga housing programs da po, para magkaigwanin, manang dapat mga squatter, asin mga street, ito mga taong naka-register sa Sirong Kantulay, sa mga park, sa mga lunita, nagtutururog, ano ba, nag-i-register sa gilid-gilid. Dapat gabos ng Pilipinong nahihiling sa bisinidad ka nasyon, dapat agkok isa diring istaran. No? Kayang gibuhon daw yan, mga pangakong yan. Dapat maanang mga taong mga paralimos sa mga kasintruhan. Dapat gabos, may trabaho. Kaya bang gibuhon yan o puro na naman lang kamo pangako? Nan mga pangako, nagkakaparako. Ay, mga pangako, tama.
Kaya dapat po, dahil magparapangako kung dahil nindo kayang giribuhon. Action is better than ano eh. Mas maray ang action kaysa sa, mas maray ang gibo kaysa sa daldal. O yan ang para sa kuya. Yata Lara la magundaan ni Lini Robredo ang mga big time na drug traffickers ay inda tayo. Diyos ko, mga ngarako na naman kamukan mga si Presidente Rodrigo nga ni na ang sabi niya, anom na bulan lang tapos tatapuson niya na ang drug trafficking or drug traffickers. Uubuson niya na. Nasisireo doon or kung ano pang gigiribuhon. Para maging drug-free or mayo na pong droga. Mayo nang maging addict, mayo ng puser sa Pilipinas. Sa laog sa nang ayaning anong nabulan ini. Umala, matatapos na ang termino ni Presidente, intiro pang nagwawarak ang droga. Ayun na tayo, Diyos ko. Yata si BP Lini. Raralamagun niya daan mga big time drug trafficker sa Pilipinas. O kung malamag, ano ang gigibuhon? Papapundon o ano na? Ininganing si Duterting mas maisog, mas may ngipon, mas may political will, mas medyo takot ang ibang mga sindikato. Dahil naubos baga na magkaporundoan na drug transaction, drug trafficking, mga drug den, mga pusher, mga di bang adik. Dahil mambaga naubos. Mala tapipira sa naman bagang big time traffickers ang nadali. Dahil manadali ka, boss. Lalo na kung babae ang presidentita, inda tayo, Diyos ko. Hininganing maskulado ta ng Presidenteng Duterte na mas tinatakutan pa kan ibang sindikato. Dahil baga naubos ang mga puser digdi sa Pilipinas, ini mga sinasabing big time. Ang nakahirak logo dito mga pipitsugin sa ng mga kung sa sira, mga balaw o kung dayaman tabyos ang nagkadarali. Pero itong mga talagang balye na, mga pating na mga drug pusher, mga inbulto sa illegal na droga sa Pilipinas, dahil mabaga nagkakarastahan na nagkadarali. Ay inda tayo, Diyos ko. Kaya dahil na daw magparapangako po. Ini mga presidentiable line, dahil man sana nindo magkakagiribo iyo. Sa nakakauyam sana pagparamasdan. Mas marepan suportaran nindo ining kung paano kita mag-arasinso ng mga Pilipino. Saka panaguto nindo kung si Seman ang masunod na presidente. Itong mga naimbulto sa mga korupsyon sa Pilipinas, ipabiritay na nindo kung mapatunayan po sa korte or sa arinman na forum na nagdadangog kan mga korupsyon, graft and corrupt. Itong nakabayular o talagang masintinsyahan, mapatunayan na igwa talagang politikong nangurakot, nagnakaw ng pera sa bayan. Iyan ang ipabiritay ni nindo sa atubangan kan publiko, mas kumbinsido pa ko kaya. Saka dapat mayo ka mong pilion. Kung kasurog man nindo sindangon yan na eleksyon, pati kasurog nindong inbulto sa korupsyon, ipabitay nindo. Suwi. Yan. Tapos may aranin sa lalogon, may mga sawa o kubra. Tapos, kung dahil man habang buhay na ikunkun sa kalabuso. Oral daw pakulon ning tumagiktik o kung dahil man araw kaning sa Saudi gayod. Anong bansa ito na habang nakakulong ka, lalatiguhon ka, buntot pagi. Habang yaong kasalaog kang kulungan, ikangayap, mahabas ka, kanpira kan gobyerno.
Kaya dapat oral daw, piglalatigo ka. Kaya yan ang dapat gibon sa ibang mga opisyal kang gobyerno, bako manggabusa, na naimbulto po sa korupsyon, pagnakaw ng pera ng bayan. Tangarig maraya, asin katakutan kan ibang opisyalis di gobyerno. Maging empleyado man yan, appointed or elected man yan, or ordinaryong empleyado, na oras na ika makakomitir nin pagnakaw ng pera ng bayan. Ipakunkuntulo sa kalabuso kung mapatunayan. Kan korte umadangog na ahensya kan gobyerno sa mga pig-aakusaran na mga politiko. Kung in kaso lang po mapatunayan, kinakaipuan na maipakunkun sa kalabuso asin ipalatigo. Kung bakong buntot pagi ang ilatigo, tumagiktik brual daw. Garbalabo yung mangyari di sa Pilipinas. Kita pati religyoso kitang maray, Diyos ko. Kung pwede sana ang human rights ta, permina sanang ang human rights commission ta, permina sanang haros surugon ang mga ibang naaapi. Kaya hindi tayo, Diyos ko, na tayo dito sa Pilipinas. Ako lang bilyonaryo sa Amerika na gado kumaistar. Or sa ibang nasyon na ma-i-enjoy ko ang pagiging nilalang sa ibabaw kang kinabahan. Ma-stress free ako. Tadig di sa Pilipinas, stress ako kang nangyayari, lalo na sa politika, digdi sa kaan paggobernar kan na sa tuyang gobyerno. Nakaka-stress. Nagkukurulog ang payo ko sa Pilipinas. Iyan sa nang pidap-idap scam na ini. Dapat ka ini, yung panaguton ka ini, kung mapatunayan sa korte, panaguton dapat ang mga nagkasala. Asin na imbil to digdi. Amakon mong si Janet na pulis, nagkakarigos pala nining gatas. Amakon mong 10 billion man kayong iyan. Ano to? Perang billion pala nito. Kaya ini yung daing supog man na ini nyo, makon mong pag nakarigos pala na ini, gatas ang pigkakarigos. Nailing na nindo yan dahil iinda tayo, Diyos ko. Pero kung piglalatigo ang mga arog kaniyo, inda lang. Baka maanang mangurakot pa kan pira kan sa tuya pong gobyerno. Igwa pa dyan. Dahil lang nadadagos daan mga hearing. Ano taday nadadagos? Yan lang. Pero mga tugang tamagana po daw kita bago kita magka-stress. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatwiran at patas makisama.
Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan, siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, Sa salita at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata. Renibong estudyante na ang natabangang makagraduar. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Elizalde Esco dahil isa po ako sa libo-libong estudyante na natulungan sa pamamagitan ng educational assistance. Ginatus na nagtatrabaho sa laong asinluwas ka nasyon. Dakula po ang sakuyang pasalamat sa nagbubuo kan ako Bicol Party List. Kung bako pong dahil sa indang tabang na naitao, bako po ako ngunyan sarong maestra na nagiserve asin nagatabang sa mga kaakian na sa indamang pagklase. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. At Center number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, kultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Servisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Osi, Gesi Mix.
Osi que si mix. Osi que si mix. Sa kongreso siya na nga. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix serbisyo, mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix serbisyo, mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Uundan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan,
Lopez Pontanal, ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kadawat Greg Pontanal, ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan, si Greg Pontanal. 9:25 na po nin pagkaaga. Padagos-dagos kita sa pong programa. Digdi po sa RPNDCK. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Thank you so much. Tama ko ako araw ini. Masakit mo ka. Tama ko ako araw ini. Yung kamanidaasahan. May cervical cancer po ako. Na-diagnose po sa bansa. Lalo na po akong nag-abroad ka lang. Ngayon lang po na-detect na biglaan sa naman na nagsabay sa COVID. Masakitin po. Pero kaya po. Kaya naman po. Salamat pong mara sa 10,000 na kita mo po. Kong El Rey, Sir Louis. Dako lang tapang po ulit sa medical assistant ko sa cervical cancer sa paglaban. Salamat pong marami. Mga tugang nagluluwang nagpapasalamat po sa dakulang tabang ni the Governor Mix Villaferte, Luigi Villaferte, and Kong El Rey Villaferte na duhulan po ni financial assistance kan Kaperte an pasyente na si Lea Arcilla na sarong taga Barangay Plancha, San Fernando, Camarines Sur. Sa ilang na cervical cancer, tustos na po ini sa mga kaipuan niya pa para magparahay. Sana marahayan man po. Kaya orgulyo niya po as in sobrang pasasalamat niya sa mga Villaferte sa dakulang tabang na ni kan Kaperte Medical Assistance Program kan na probinsya ng Camarines Sur. Na sa iya pong pagdulok sa opisina kan Kaperte sa kantidad 10,000 pesos na itinautulos na tabang para sa medical assistance na naitaw sa iya na biyo niyang pinapasalamatan po. Kaya po magayon na programa ini kan Villaferte sa probinsya po nin Camarines Sur na dakol sindang natatabangan. Dahil nagpapara arog kan ibang mga politiko na sigian trabaho sana kan Villaferte. Dahil nagpaparaintindi ko na anong mga pakaraot sa enda. Ta nagpapakaraot sa enda, yung lugudan mayo mampong na itatabang. Saro na nga na dyan ang Camarines Sur. May mga distrito digdiyo talagang dakol ang pobre o tios na pamilya. Ang dapat kulkugon dyan, ito pong mga congressman or mga inaano nindo, pinagmamalaki na nagruuruan sa indong distrito, tama man nagkaginaribo para paasinsunan mga pobreng mga namamanuan sa indang distrito. Arog sa 4th District of Camarines Sur. Arog dyan sa 1st District. Ang Lupiragayda, grabe ang pagtios man dyan. O ano man ang nagkaginaribo kan mga politikong rayaon po dyan. Natabangan basang kamo, napaasinso basangan sa indong pagbuhay. Napaasinso lamang sa indong distrito. Udaman po baga. Nagtindi po ako sa Kaperte para may alad ko pong tabang ang wikang sa kuyang tubang. Kaanghelan niya po ay nagkaiba po siya ng kidney failure. Kung po kan pag-aaki niya kan sa iyang sarong aki. Na naman po nga niyang sa kuyang tubang ka. Nagkaiba po ang sarong iyang aki. Na mayo man po talaga siya duman.
Kaya po, salamatin po, Marita Dawa po. Araw po kanang tugang po. Naglalaban po siya kung sa iyang ilang. Mamaririsibin ko pong tabang sa kaperti halaga pong 15 ini po. Mapapaduman po sa blikang sa kuyang tugang po. Igwaman po kamong halimbawa problema po na araw po sa mo open lang po ang kaperti para anihan po lindo. Ini po talaga totoong nagtatabang. Bako po ining hambong. Ini matigdi po kamo sa atubangan kang BMC para maidiskubre po lindo talaga na tuturuan sa indang programa. Napapasalamat po ako kay Congressman El Rey, kay Sir Luigi, and kay Bob Mills po. Salamaton pong maray sa indong tabang sa kuya. Salamaton na maray. Mga nakatutok mo niyan sa RPNDCK ay good morning. Good morning. Sa mga nakatutok sa Facebook live kan RPNDCK ay marina ramrag ka ninyong amin. (9:32) na po nin pagkaaga. Mga tugang sa inipodang si Vice Presidente Leni Robredo handa na imbestigaran mga kaalyado ni Pinoy sa PDAP scam. Iginit po ng Vice Presidente Leni Robredo na hindi pa siya handa mag-move on sa kinakahatnan or sa kinahinatnan ng bilyong pork barrel scam. Lalo't na't maraming hindi nanagot. Ito habang idinidiing hahabulin niya kahit mga kakampi ng kapartidong si dating Pangulong Noynoy Aquino. Kaugnay pa rin ito ng 10 bilyong Priority Development Assistance Fund o PDAP scam na kinakasangkutan po ni Janet Napoles asin ilang mga mambabatas. Yaw na dyan ang saro pang Bicolano man na imbilto man sa sinambit ng kaso. Aramang gayod nindo na pati si Nonoy na andaya baga kabali man dyan sa reklamo.
na puminutok ka itong naninerbihan pa si Pinoy, Noynoy Aquino, na kaibanan ni BP Lini sa Liberal Party. Kaibanan ni Noynoy Aquino nag-aperang mga opisyal. Kalaban Manilini, kakampi Manilini. Sabi niya, wala tayong kikilingan. Paliwanag po ni Robredo sa presidential candidate foro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, kasuudma. Kasi sabi, oras na may kinikilingan tayo or kinilingan tayo, magiging failure sa lahat. Kapag may pinaboran tayong isang grupo, magiging failure na rin lahat ng ginagawa natin. Dito nakasalalay yung tiwala ng taong bayan. Taong 2017 lang ng pangalanan ng kampo ni Napolis, sina Senator Leila de Lima, Senator Franklin Drilon, dating Senator Antonio Trillanes Deport, at dating Budget Secretary Florencio Bots Abad na may kinalaman di umano sa pork scam. Ito'y kahit na hindi pa bahagi ng Congress si De Lima mula 2007 hanggang 2009, taong saklaw ng kaso. Dahilan para hindi siya mabigyan ng PDAP noon. Sina De Lima at Trillanes ay kilang bahagi ng 2022 senatorial slate ni Robredo. At Juan Sambayan, ano? Hindi pa daw tayo ready mag-move on kasi marami pang mga kaso ang wala pang resolusyon. Patuloy sa pahayag ni Robredo. Ilan po sa mga nakulong sina senator ilang senador na kaugnay ng pork barrel scam, sina Senator Bong Revilla, dating Senator Jinggoy Estrada at dating Senator Juan Ponce Enrile. Gayunpaman, inakwit si Revilla sa 16 PDAP draft cases kaugnay nito. Patuloy pa rin naman ang mga kaso sa ngayon ni Estrada at Enrile habang nag-enjoy ng pansamantalang kalayaan matapos magbayad ng piyansa. Habang nagpapatuloy ang mga kaso kaugnay ng pork barrel scam, ilan pa sa mga ikinaiinis ni Robredo ang pagtakbo panga ng ilan sa mga akusado sa 2022 eleksyon na parang walang nangyari. Oo nga, tama ka talaga, Leni Robredo. In fact, mayroon ngang mga kumakandidato na not just sa national, pati sa lokal, na na-involve dito sa issue ng PDAP scam. And sa akin talaga kailangan we get to the bottom of this. Kasi kung walang resolusyon ito, paulit-ulit talaga siyang mangyayari. Pagkatapos ng proseso, siguraduhin na mananagot yung dapat managot. Kasi kapag hindi ito mangyari, walang deterrent. So, kailangan talaga yung justice system ayusin natin. Si Jinggoy, anak ng na-oust na si dating Pangulong Estrada, ay kumakandidato ngayon sa pagkasenador. Sa ilalim ng slate ni na Presidential Aspirant Bongbong Marcos at Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte Carpio.
Digdingani sa Bicol, may ping-endorse pa siya na sabit man or pigkasuhan man kan harap po kaning problema. Pero pig-endorse niya pa. Kahit to baga, nagluwas sa barita kahit to, na si former budget secretary kan panahon, dating congressman kan panahon, nangon yan nagkakandidatong gobernador, anpig charge baga with graft and malversation over the alleged Janet Napoles pork barrel scam. Dakol ang nagkaperang mga nagkakarasuan, malversation, asin mga ining sa graft, and Corrupt Practices Act. Kaya, ang problema, tada ipo daan na dadagos ang hearing kayo ni. Pero, mga tugang, kamo na magati dati.
dati-dati. Kaya dapat ko na si BP Lini, ang kinuruan niyang maging kakampi, ito talagang kuta ng Marian record, track records. Taan sarong yung o basket nin kamati. Or ansarong magayon na maray na klase ning kamatis. Ansarong planggana, limbawa, anin mga dekalidad na mga kamatis. Pag iyan nahaluan ng lapang kamatis, agabos ng kamatis malalapa. Kaya dakulaw na maray na palaisipan, ngunyan ang naging desisyon ni BP Lini Robredo. Matapos na kampiyan kaini or i-endorso kaini ansarong grupo nin mga politikong nagkakarandidato sa Camarines Sur na may Diyos ko po ano bagang ibosis tapata aram lamang kan publiko kung ano man ang bibintang produkto kan mga ini. Kita po baga kung mabakal kita nin produkto, ito dapat di kalidad, may kapasidad, di kalidad, marayan na serbisyo, asin na tunay na masirbi. Pero kung ini man ibinibinta nindo, siya man mabakal kan na Isus Maria Yosef. Kaya dakula o na maray na palaisipan ini. Naging mainit ang usipon tungkol sa mga ini-endorsong ini. Tungkol sa pinag-endorsong gayong ini. Nibipili ni digdi sa prating ini kan Camarines Sur. Na igwaman pong pigaatubang na corruption case na iyo pa ang piniling endorso. Ining saro na dyan, ining nagkakandidatong gobernador na sinunoy. Di ba? Na sinasabing inbultuman sa 900 million malampaya fund scam. Asin iba pang kaso na may kinaraman sa korupsyon. So, sisipan mga kalyado kayo ni. Naigwaman pong inaatubang na mga problema. Kaya po, questionabling maray. Pero dahil desisyon niya yan, bahala man siya. Ano kaya ni si BP Lini? Grabe ang panindugan kayo ni. Dahil ang sa iyang pagiging malinig na ang record, dapat iyo man ko na ang sa iyang inibanan. Kundi bahala man siya, nasa sa iya man yan. Sa mga pigpo-post po sa social media, sabi digdi, we love Team 1 Iriga, mapahubin o mapagurang, dakol na nagsusuporta ka Team 1 Iriga. Sa pamamayo,
kamasunod na alkalde na si Vice Mayor Rex Oliva, ag sa masunod na isina bisina Idzil Di Maywa, asin na mga pag-iriban nindang kagawad. Dakol talaga nagkukusog talaga ang kandidatura man ni Rex Oliva for mayor. Oy, Valentine's Day sa February 14, ako na kamo kay mga kadate, uda pa. So mga mag-aragaw, mamo naman sana magtaga-date. So mga single dyan na nag-iisip ning duro-date, dahil na daw nakamukha ning pandemic na yun eh. Baka magka or lakitan pa kamo kan COVID-19. Dalawas. Mga tugang haros marunot ang puso kan sarong netizen. Kan madalan sa video ang kasal. Kan kota na mag-agum na ang groom nasa kabaong, grabe man ini yung, pwede man pala niya na ang agumong pakakasalan niya o nakautad na sa kabaong. Garo ka dako lang napahibi ka ini. Lamay na, kasal pa. Ay, grabe man. Sobrang pagkamot, arog talaga kayo ang puso kan tao. Ang pinakasalan niyang sobra niyang namutan nasa ng bangkay kasi nakalaog sa kabaong mantang bigla lamayan pigigibo man ang kasal ninda. Tirindog pati ang barahibo ko because love dahil sa pagkamuot pero too much love will kill you man kung masobrang kaman sa pag kamuot mandata man. Dapat itong tama sana. 50-50 sana. 50% sa sadiri mo, 50% sa namumutan mo. Iyan ang tama. Takon 100% sa namumutan mo, sa emo 0%. Ay makirak man sa emo. Mga tugang 10 minutos antes mag alas 10 nin pagkaaga. Grabe itong naging karambula nin mga sasakyan po sa may parte kan bypass road kan Kamalig Albay. Haros may mga nagkagaradan. And makairak man kan mga nabiktima. Slippery when wet. Dapat tandaan po yung kan mga tsuper. Brand new man ang auto nindo uluma na. Basta makusog ang oran, nagbabagtas ka mo ng tinampo, nagbabiyahe ka mo. Dapat luway-luway lang ang dalagan. Pasiguro. Mga tugang, liwat pong binigyan diin ngayon ng Philippine Statistics Authority Bicol sa publiko ang kahalagahan ng pagpaparehistro at pagbibiripika
ng birth record sa local civil registrar. Ayon po yan mismo kay PSA Bicol Regional Director Cinti Perdes. Mahalaga ang civil registration dahil sa ganitong paraan. Magkakaroon ng identity o pagkakilanlan ang isang individual at sa ganitong paraan umano mai-establish ang civil status o mga karapatan at pribilehiyo bilang lehitimong mamamayan ng bansa. Paliwanag pa ng opisyal, hindi lamang umano birth certificate ang inirerehistro kundi maging ang death events or marriage solemnization at iba pang pag-legal instrument on court order. Kinakailangan umano na mairehistro ang bagong sanggol sa loob ng 30 days at nakasad umano sa batas na obligasyon ito ng nagpaanak o attendant at birth or death o hindi kaya naman ng solemnizing officer kung sa kasal. Kung sakali naman umanong mabigo na makapagparehistro kakaagad, ay maaaring ang mga magulang, otorisadong individual o hindi kaya ay mismong ang late registrant na hustong gulang na ang magpatala para sa kanyang sarili. Samantala sa kaso umano ng mga street children, mayroong mental disorder at iba pang people in need of special protection, obligasyon umano ng finder o nakahanap na ipatala ito sa barangay at pulis sa endorso sa DSWD upang magawan ng case study. Gayon din isailalim sa verification sa maiparehistro sa kanilang ahensya upang formal magkaroon ng lehitimong pagkakakilanlan. Mga tugang, iguana sa ng 6 minutos kita antes na mag alas 10 nin aga. Madali yung sanang oras, paring James. Mga tugang, ang mga returning Filipinos pala, kailangan magparehistro sa One Health Pass bago umuwi. Ipinaalala ng Malacanang na lahat ng Pilipino na uuwi ng Pilipinas ay kailangang magparehistro sa One Health Pass ng gobyerno bago ang kanilang pagdating sa bansa. Ayan. Yata pala ang sitwasyon sa presentasyon asin karamuan Camarines Sur dahil sa aros magapo ng mga pagparauran kan na sudma. Medyo nagtaas man ang tubig. Ibabaw man ang tubig sa tinampo pangyayari. Ano? Marerengo niyan po, medyo mainit-init na ba?
Ito ka, mapaaram na po ako sa programa. Salamat kan sa indong pagantaba. Medyo makulog ang tonsillitis ko. Salamat si James Oko sa technical, Tony Saison sa information, Joanna De Villa sa transmitter, and si Rodel Cesar. Salamat kan sa indong pagantaba. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Sa padagos na pagmawot na lalong mapangayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na estasyon, RPN